wawazifumu lero ndabwera ndi nkhani yake kuzana ndi mnyamata wa ku Malawi amene amathamangisidwa ndi alandodi ake chifukwa chokanika kupereka lendi. Nyamata ameneyu zina lake ndi Longwe amachokera ku Malawi ku Likoma koma amakhala mu dziko la Ghana ku Tamale. Nyamata ameneyu adapita ku Ghana mu chaka cha 2018 ndalafika ku Ghana china chilichonse chinali bwino amakhala mpaka na mu chaka cha 2022 mpaka na anapeza mkazi mpaka na anakwatira. Ku Ghana kuja ndamapitirizabe kukhala komanso chitukuko ku Malawi amapanga ndithu andali zinthu zambiri zabwino ku Malawi ndamakhala mpaka na mu chaka cha 2025 ndi pamene zinthu zinayamba kusintha. Akuti nthawi imeneyo chindachitika ndichi kwawo ku Blantyre kunabwera uncle wake kuchoka kumuzi. Uncle wake aja atafika ku Blantyre adayamba kucheza ndi mayi yake ndi mayi yake aja ankauza uncle wake kuti mwana wanga ali ku Ghana panopa anamanga nyumba yakuti ali ndi chakuti ali ndi zakuti ankauza zinthu zimene mwana wawo adapanga ku Blantyre kuja. Ndipo ngozi uja ankangomvetsera akuti kenako mayi yake aja adamuimbira foni adamuuza kuti uncle ako kuno abwera kozationa ndamafuna kupase moni. Iye uja ataona kuti ndi uncle wake sanalabadire ananena kuti okay chabwino mungathe kuwauza kuti tiyankhulane. Adayamboyankhulana nawo pene paja mpaka na uncle wake aja adampempha iye uja uziwa chani panga switch ku video call. Akuti iye uja anapanga switch ku video call nanamba kuyankhulana na nyamata uja adawalonjeza uncle wake aja kuti nzakutumizirani foni kapena ndrama yoti mugule foni. Zotsatira zake adakhala anapanga maplani adatumizira foni uncle wake aja kuti munthawi imeneyi uncle wake aja amakhalabe ku nyumba kwa mayi yake kuja. Atamaliza kukhala ku nyumba kuja ananyamuka nabwera kwawo kumuzi. Anayamba kukhala nyamata uja china chilichonse chinali bwino moyo wake udayamba kuvuta bizinesi idayamba kuvuta adayesera utakataka koma sizimatheka. Zotsatira zake anamtumiza mkazi wake kwa mayi yake ndi cholinga choti mwina iyeyo azikhala mwayekha. Ndamakhala yekha komabe zinthu zimavuta ndamakanika kulipira lendi kuyambira mu chaka cha 2025 mpaka na mu chaka cha 2026 ndi landlord adafika potopa chifukwa chakuti mnyamatayu ankangomwimba nyimbo landlord uja. Kenako landlord adamuza kuti usamuke udali mwezi watha. Ndi mnyamatayu atamva zimenezi adamuza landlord uja okay ndakuva ndisamuka. Kenako mnyamata uja adasakasaka kopita anamfikira landlord uja kopita kundenda kupeza koma transport ndilibe chonde ngati muli kenaka ake ndithandizeni chifukwa chakuti munthu amene ndikumpirirayo wanena kuti angathe kundipasa space koma ndrama zonyamula katunduyu sadandipase. Ndengati kuli kotheka chonde ndithandizeni ndika ndrama ndinyamule katunduyu. Landlord atamva zimenezi analodabwa. Kenako landlord uja anamuza kuti uziwa chani usapite ndakukhululukira iwe pali china chake chimene chikuvuta ndi zimene tipange ndi izi mawa ndikutenga tipite kwina kwake. Iye uja anati okay chabwino. Iye uja anakozeka bwinobwino ankaona ngati kuti mwina landlord uja mawa akumutenga kuti akanyambise ntchito kwina kwake. Zotsatira zake landlord uja anamtengera kwa mbere wake. Atafika kwa mbere wake uja anamuza mbere wake uja tamunikeni chifuna nchani. Akuti mbere wake kwa landlord uja zimene anaziona kumeneko zinali zodabwisa. Adamuza kuti iweyo anakupanga chipongwe anthu ndipo amene anaupangawo siye naye ndi uncle ako udawatumizira foni ndipo agwisa ntchito njira zimenezi pofuna kubloka mwayi wako ndi zimenezi zikuchitika chifukwa cha uncle ako. Akuti iye uja analodabwa pozindikira kuti uncle wake amene amesera kuwathandiza ndi amenenso amafuna kumpanga chipongwe. Zotsatira zake mayi uja adamthandiza. Akuti panopa nyengo zake zambosintha weziwezi sizili ngati kale panopa akulipira lendi panopanso mkazi wake uja akhala naye limodzi anabwera. Ndendabwera ndi nkhani imeneyi ndi cholinga choti anthu ena ake mutengere phunziro atumizireni ndrama ngati kuli kotheka. Chinthu choti mwagwira m'manja anu osamapasa chifukwa chakuti anthu ena ake amangotenga even zidindo za manja ako amaziona amene amaziwira anu akewo mwayi wako onse wapita iwe nkumangovutika iwe aja umapanga ndrama kudzera pa mwayi wako. Ndi zimene zikuchitika masiku ano akuluakulu khala osamala mu china chilichonse chimene mukupanga.